Ou te toe faatalofa atu Samoa i lau fita faafofoga i lenei vaega o le aso. Ua maualuga le alofa o le Atua ma Lana taitaiga i lou soifua ma lou ola, tatou olia ma le manuia ia le afiafi lenei o le aso Gafua ia i matou i Kalifonia nei. Manatu o lena ua aso lua i totonu o Samoa, Niu Sila, Ausetalia, o nisi atunuu o le Pasefika, ia po o fea lava atunuu o le lalolagi o lo o faitauina tutusa. Peitai ia o Amerika lava ia ma atunuu o lo o i lalo o lana vaavaaiga e i ai ia tatou i Amerika Samoa, o Guam, Puerto Rico, ia pei o lea e kalena faatasi i le tulaga o aso. O le aso 30 lenei, o le uiga lea ua i le faatafiti o lenei foi masina, o masina lona tolu o le tausaga, Mati, na ua tou i le taualuga ia i atunuu o lo o faapea ona nonofo ai le toatele foi o tagata o le tatou atunuu, a o Kalifonia lava ia ma Amerika ma ona territory, ia pei o lea o lo o matou solisoli mulivae atu, lea matou te faatoa matou agai mai le faatafiti ia i le faatulagaina o aso o lenei foi masina, ia ona tatou faatofa foi lea ma agai atu foi i le masina lona fa o lenei tausaga. Ia, ae maeu lava sole le agalelei, e maeu lava ia le alofa o le Atua e tulituliloa ai lou soifua ma sou ola ma i tatou uma. Ia aua o ai na iluilu ma talutalu o lau faigamalaga ma le tatou faigamalaga e taumate i le ete. Ia, e le lea ua agai mai ia ma tatou aulia faatasi lenei le gata o lenei aso, a o matou nei i lou afiafi matou, lea ua faasolo i na vaai atu i le tatou taimi, 34 minute tea ai le itula e 5 i le afiafi. O lona uiga lea foi ua matou oo i le taimi o le ua amata ona tuai ona oo mai pogisa. Matou lea ua faasolo ina ta ae le 7 i le afiafi, ia o lo o maualuga lava le la, a ua faitau lava o le taimi o le afiafi. Viia le Atua i lana tausiga agalelei ma lana faasoa i so o se mea, i so o se auala, ia i le feagai ai o le tagata lava ia ma ana sailiga. O lavasiga, ia o feau ma galuega sa malo le tauatai, malo le faamalolosi, malo le ia le i feau ma galuega masani, i le usu i le taeao ma foi atu i le fale, le a lava le taimi e manava ai, ia a o nisi foi o i tatou feagai ma le momolia o fanau aoga. Moli atu i faleaoga, ia ma toe agai mai. Ia o le manatu maualuga lava, o nei lava mea uma tatou te ui ai i aso taitasi o le vaiaso, ia pei o le tatou routine lava lea. O le tatou routine masani lava lea o i latou o lo o, ia, o i matou foi ua feagai ua retire mai i galuega sa feagai i tausaga e tele. Ia, atonu o le toatele o i latou na o lo o feagai ma le tulaga o le ave o tamaiti i faleaoga. Ioe, momoli, piki, momoli, piki ma tulaga uma faapena. Ia, a o le soifuaga ia ma le ola, e le misi le aso, e le asa le aso ia ma tala ave mai ua o ai ua agai i ai le valaau paia a le Atua, ia e faapena. A o totonu o le tatou lio faaleaiga, ia e faamaise atu foi ia le ia sa i ai si alii e pei o si alii faifeau, ioe, ua tei nei foi i luga i uta, ia o le suafa o si alii faifeau o Ioane Polataivao. Ioe, pei e i ai se la fesootaiga ma le afioga i le Palemia. Ioe, sa i ai foi lava le taimi sa matou fale ai ma i ai tulaga le feeseeseaiga i tulaga foi o o le oo mai o le Malo i inei, le oo mai o le faigamalaga i inei, ia peitai, ia ua uma lava na taimi, ua uma atu. Ae ina ua pai mai le tala ia te au nei, ua maliu si alii faifeau, ia ona lagona lava laia lea o le alofa ma le ioe. Aisea? Leaga o lo tatou soifua i le ola nei, tatou te le o le tatou nofoaga tumau lenei, a o mea e tatou te faatinoina i le soifua ma le ola, a o ia te oe le ola. Mea lea e ala ai ona mafaufau faapea ia le mataupu silisili foi a lenei ituaiga tatou te i ai, o le ola e faavavau, tatou te le tuli ina ia o tatou feoti. A saili le ola e faavavau, lea ua e soifua ma ou ola ai i le taimi lenei. O le vaai maualuga i ia ituaiga mea, o lona uiga, e tatou te iloa lo tatou oo i le ola e faavavau, a o e soifua ma ou ola. E le mafai ona tatou faatalitali se o tatou feoti, aua e le mafai ona tatou toe feliuai. E le mafai ona tatou faapea o le a liliu, o le a suia le soifua ma le ola, o le a ioe, i lalo o le tuugamau. E leai ni mea, o le vaai lena faamasili i le mea e tau o le ola e faavavau. This is the time. Ioe, eternal life is now. Toe e faapena le lagona, ina ua oo mai foi la le tala ia te au i sia alii faifeau ia o le Ekalesia e uma Full Gospel Assembly of God, ia pei e le o atoa so'u manino ma so'u malamalamaaga i le eseesega, ioe, o ituaiga ia, o pei ou te taua lautele lava, a le o le Assembly of God Full Gospel, ia po o le lotu patipati, ioe. E le lava i ai so'u maninoga, e le lava i ai so'u iloa i le vaevae tonuina o, ae ina ua ou maua le tala ua maliu le susuga i le faifeau, ia ua ta misi alofa i ai si alii, ia e i ai le la fesootaiga ia ma le afioga i le alii Palemia, ia po o le susuga ia Honorable Laaulialemalietoa, ia po o Lataivao, masalo po o le suafa po o Lataivao, ia po o le a lava, ae e i ai lo la fesootaiga vavalalata i le toto, tino ma le aano. Ia o lea la ua maliu si alii i totonu o le aai o Utah, Salt Lake City, Utah. Ia faamaise le Atua i le faletua ma le nofo a alo. Ia susulu atu o i tatou, o i tatou, faapei o le moli i le pogisa. O la tatou amio ia lelei, ia lelei, o oe i lou nuu o au foi lou. Ia taitai tonu e ua le iloa, i le ala moni e tau i luga. Ia susulu atu mo Iesu, mo Iesu, o oe i lou nuu o au foi lou. E toatele ua pelogia, ua pelogia, i le matapoto o ia Satani. Fai atu i ai le talalelei, le talalelei, o oe i lou nuu o au foi lou. Ia taitai tonu e ua le iloa, i le ala moni e tau i luga. Ia susulu atu mo Iesu, mo Iesu. O oe i lou nuu, o au foi lou. Ia susulu atu o i tatou uma, lou malamalama e malamalama ai i o matou tagata. O au afioga e fai masulu i o matou ala, i o matou vae, a o le malamalama i o matou ala. Ua faafetai alofa, malo pule, ua e taitai ma malutia lo matou ola mai ia i le po anapo, feagai feau ma galuega o lenei aso, ia seia o matou aulia foi lenei vaega o le aso. Faafetai tele i lou alofa. Faafetai Tama i lau tausiga i mea uma lava, fafagaina i matou o le meaai, o le meainu, o leoleo i matou i lo matou ulufafo ma lo matou ulufale, a o matou taoto e momoe te fafagu ma alafai mai i le manuia o lau afio. Ia, ae o le tatalo, auina maia o lou Agaga Paia, a o lo matou fesoasoani sili, tautoalua le tautua ma le auaunaga o le a faia nei. E vaivai e le atoatoa le tagata, ae atoa lio o le masina ina ua e afio mai, auina mai o lou Agaga Paia e tautoalua ia le tagata. Tautoalua le auaunaga a faia nei, e iu atu ai mea uma lava ia te oe ma viia ai oe, ae le o matou tagata. O le tatalo, auina mai tatou ma lau afio i lenei aso, ioe, e manuia ai ala uma, manuia ai so o se mea matou te faia, pe a mafuta ma faatasi mai le agaga o le matou fesoasoani sili. Ia ui magalo mea uma, faamagaloina i o matou sese i lo matou va tagata, sili lo matou va feagai ma lau afio, ina ua matou le iloa tausi le va fealoai. Ae sili lo tatou va paia ma oe, faamagalo i matou uma. Ia, tiute ma faiva o lenei aso, tatou ma oe, seia oo lava ina faatofa ma taumavae, ia, iu atu mea uma lava ia te oe i lou suafa Iesu ua ole ma valaau ai. Amene. Ia susulu atu o i tatou, o i tatou. O le pese fatu mai totonu o le tusi o le Feagaiga Fou. O le tusi Peteru e lua, a o lona uluai mataupu, a o lona fuaiupu e 19. Peteru e lua, Peteru muamua, Peteru e lua, Peteru e, Peteru e tolu, Peteru e lua, Ioane muamua, Ioane e lua, Ioane e tolu, Iuta, Faaaliga. O le Peteru la e lua, a o lona uluai mataupu, i lau taga faitau atu, e fatu mai totonu le pese lea. Ioe. Leaga e si tamai vaega o le fuaiupu lea fai mai le fuaiupu le i le i lona faasino pese. E pei o se lamepa e mumu i le mea pogisa. A o lea la e fai mai le tusi e lua a Peteru i lona fuaiupu e 19. Muamua lona fuaiupu e 19, lea faapea lona faitauina. O lo o ia te i tatou foi le upu o le valoaga e sili lona mausali, e lelei ona outou naunau i ai, e pei o se moli e mumu i le mea pogisa, seia tafa mai ata, seia alu ae foi le fetu ao i o outou loto. E pei o se moli e mumu i le mea pogisa, seia tafa mai ata, seia alu ae foi. Ioe, lea la e maua si ona vaega i le fuaiupu, e pei o se lamepa e mumu i le mea pogisa. O i ina e fatu mai le pese lea na ou usu atua. So e le o ni pese, e le o se pese foi lele pese fatufua e aunoa ma ni o mafuaaga. O lana, o le vaai lena, ioe, a le tusi pese ia e fatu mai i le Peteru e 2. Foliga o ni upu faamafanafana atu i e faatuatua ina ia tumau ia Iesu. Ia susulu atu o i tatou, o i tatou, faapei o le moli i le pogi. O lona uiga, o lou soifua ma lou ola faatuatua, fai mai e pei o le lamepa. Fai mai e susulu, ioe, fai mai e susulu e pei o le lamepa. Lea, pe a ia te oe, pe a ia te au, le ola faatuatua. Ioe, manaia, manaia upu foi o lea ua faasino i ai i tatou. Ioe, ia, o le tusi na o le alii o Simona Peteru, Peteru. Taua nai upu ia e amata ai, ia ma le pese. Leaga ou te le usufuaina le pese, ou te usuina le pese e tusa o le faasinomaga a le Tusi Paia. O le Tusi Paia e ana upu ia. Lea na fai atu le fatu pese. O le Tusi Paia lea na faasino i le Tusi Pese, fatu i luga o le agaga o le tusitala faale-Tusi Paia, ia po o le Peteru, Simona Peteru, o ia o le tusitala, o le tusi lea a Peteru. Ia, pei o le taua na o nai vaega ia, Peteru e, ioe, Peteru e 2. Pei o le masani lava ona faaupu e nisi faapea, lua le Peteru. A lea ou te fai atu lava au ia, ioe, e le o se mea foi lele e fatu e au, a o le mea na aoaoina, ioe, faatonuina, aoaoina, ma ia aumaia i totonu o mea o aoaoga faa, ioe, ina ia mafai ona o tatou, leaga e le mafai ona muamua i luma le solofanua, ae mulimuli atu i tua le taavale solofanua. Mo i tatou uma ia, ia afai foi o se fesoasoani, ioe, ia faapena, lea tatou te vaai i le faafuainumera e muamua, sau le numera, ia ona faapea mai ai lea o le tusi, o le tusi e 2 a Peteru, ae a tatou faitauina i luga o le aofia, fai na tatou faapea, Peteru e 2, a o lona mataupu muamua, ioe, lona fuaiupu e 19 e faapea, ioe, o lo o ia te i tatou foi le upu o le valoaga, e sili lona mausali, e lelei ona outou naunau i ai, e pei o se moli e mumu i le mea pogisa. Ia o le a la e tau mai, e tau le a e tau mai, o lo o ia te i tatou foi le upu o le valoaga, e sili lona mausali, e lelei ona outou naunau i ai, e pei o se moli e mumu i le mea pogisa, seia tafa mai ata, seia alu ae foi le fetu, le fetu ao, ioe. Ia, o lena. O lona uiga, o lo tatou, o le, o le, o le, o pele ia i tatou o mea nei, o afioga, ma lou soifua faatuatua, ma lou ola faatuatua, e pei tatou o se moli e mumu le pogisa. E le galo ia te au le upu foi e se tasi foi o faiaoga, o le tamaitiiti fiu ona matua e sue. Sue mai ao malamalama o i luga le la. Fiu sue, sue ai lava, sue lava le tama, seia oo lava ina pogisa. Ae vaai mai la le neighbor, e i ai le tamaitiiti lea i luga le, o le roof o le fale. La e fealuai atu le tamaitiiti i luga o le fale. Ua pogisa, ua leai ni moli, ioe. A o le fale o le tuaoi lea, pei e i ai le mea foi lele e tasi lava le mea pei se malamalama e lae le fale lea. Alu atu loa lona tama valaau i ai i luga, sole, o a mea e fai i luga i ina? E faapea le tala a le tamaitiiti, se o lea ou te matamata i le moli ua na faapu le lalolagi. Faalogo i le tala. I'm watching the light that make the hole through. Ioe. O le uiga o le tala a le tamaitiiti, ua na tilotilo i le mea o le pei se sun ray, pei se ave o se la. Le fale o le aiga lea le latou neighbor, po o fea le moli, po o se moli foi lele, ua masau ae le moli agai i luga i le pogisa, e pei se e ati atu le susulu a le moli lea, ma pei ua na faapuina le lalolagi. O le vaai ua pogisa atoa le lalolagi, e tasi lava si ave malosi o le moli lea mai le neighbor o le aiga lea. Fai mai la le tala a le tamaitiiti, ua fai atu lona tama, o a mea faiga i luga i ina? Fai mai le tala a le tamaitiiti, o lea ou te matamata i le malamalama lea ua na faapuina, faapu, o le upu ua na faapuina le lalolagi. Ioe, so, e tatou te nofo lava la ma tatou te, a lea fai mai upu o le pese, ia susulu atu lou malamalama. Ioe, ia susulu atu o i tatou, faapei o le moli, o lona uiga, o lou soifua ma lou ola, ia pei i tatou o le moli ua na faapu le pogisa. Ia faapei oe ma au, ma i tatou uma, o se moli ma se malamalama ua na faapuina le pogisa. Ioe, pogisa atoa le mea. A o le masau pei o se moli uila foi lele te tago ki i le pogisa. E le malamalama atoa le mea, e pei se ave o se la foi lele e susulu, e maai, e alu atu lona maai e malamalama na o se vaega o le pogisa. Ioe. Lea la e fai mai le pese, ia susulu atu o tatou, o se malamalama ua na faapuina le pogisa. Ia fai i tatou ma susulu e, ma malamalama e susulu atu i le pogisa. Pe afai e a, e tumau lou soifua i le ola faatuatua, ma tumau lou soifua i o tatou faitau ma ia o tatou malamalama i mea, leaga o lea e aumai i le tusi ai ia le Peteru, ia malamalama le tagata i valoaga o lo o i totonu o le Tusi Paia, ia mafai ona o tatou sulu e pei ai tatou o le malamalama. Taatia mai lou soifuaga ma le tatou vaaiga lautele, ia o lena. E taua le fai o i tatou ma malamalama o lau amio. Ioe. O si ou le faatupu tala, o si ou le feaveaveai tala, o si ou le loto leaga, o si ou le, ioe, o si ou le losilosi vale. Pei o mea uma ia, o lea fai mai, afai e mafai ona tatou faia mea ia, o tatou o le malamalama, ua tatou faapuina le pogisa, ua ati, ioe, ua ati i tatou, aisea? Leaga o tatou o le malamalama, ua tatou faia le pu, ua faapu e i tatou le pogisa. Ia tele, tatou le vaitau o lea ua tatou, a o le tusi faitau aso o lenei aso. Ioe, pei o lea e tulituliloa ia le tusi a Mataio e 26. O ananafi o fuaiupu e luma atu, o fuaiupu o le aso, Mataio e 26:57 e oo i le 68, o lea e tulituliloa lava, o lea e sosolo mai lava i le faitauina i le a, le tapenaga seia oo lava, lea ua amata ona tau le ata i i. O le alii o Kaiafa, fai mai le manatu autu, o Kaiafa ma le au Saniterini, Caiaphas and Sanhedrin. Caiaphas and the Sanhedrin. Tagata ia o taua o le au Saniterini. Lea ua amata ona tatou oo i le faaiuga o le mataupu lea. Amata ona tatou vaavaai i ai ua le gata ina agai atu i le taimi faalata, a ua amata ona saili ili molimau pepelo o tagata ia e tau o Saniterini, ia ma le ositaulaga e le o tulai mai i sona tulaga. A ua latou tapenaina e saili ni ositau, ua saili faatasi i latou i ni molimau pepelo e molimauina e saili se avanoa ina ia tauseseina lava ma ia taumafai. Ae ese le manaia. Lea ua tatou tilotilo i ai ina ua agai mai foi uta ma ia faatinoina le... Ae i le tatou lava tilotilo ma le vaai, po o le mea pe ua ave ia Iuta le dirty work na te faia. Ae o le pei o le plan lava ia, o Iesu lava na sau e maliu. O lona uiga, pe i ai Iuta, pe le i ai Iuta, e i ai foi la le tagata e, pe a faapea e le o Iuta, ae i ai foi la se isi faiga, ina ia e oo lava Iesu i le, le a foi, i le satauro. Tasi le mea e ese le taua sole. Ioe, o le oo o Iesu i le satauro, o le malamalama ua na faapu le pogisa. O le malamalama ua na faapuina le pogisa. Aisea? O le oo o Iesu i le satauro, he went through a lot. And who are you? O ai au? Who am I? O ai tatou e tatou te mafai ona tatou faatusatusa i le mea lea na ui ai Iesu? Te iloa, le soifuaga lea e te soifua ma ou ola ai, tatou te o e tapena mo mea, e le ni faafitauli mea ia e feagai ma tatou. Ioe. A o faafitauli foi i totonu o mea o ekalesia ma mea o aulotu ma mea, e ala ona tupu faafitauli o tatou i le losilosi vale. Tusa la ua tatou le faapuina, a ua faia i tatou ma ie na te fonoina le pu lea. Ioe. Ua le mafai ai e le malamalama na faapuina le pogisa. Aisea? Ina ua nonofo lava tatou ma, ioe, o tatou lava, tatou ai ai o tatou uiga fiasili, o tatou uiga muimui, o tatou uiga feaveaveaitala, o tatou uiga pepelo, o tatou uiga se mau mea. Leai ma se isi o tatou e sao i mea ia ou te tolaulau atu. Leai ma se isi. E ke fiu e ke fai mai o oe ke le faapena, o lea ou te fai atu. Kau ke kauvā i le siamupini o mea ia. Mea na lea e taua tele le mea o le a? Faamama le mafaufau. Sui le mafaufau. Leaga a o le i tatou te le i faatinoina mea, ua leva ona i o tatou mafaufauga. E le i luai mai ia upu i gutu ma ioe, tala i gutu, tala, a o mafaufauga o tatou, ua leva na tau i ai. So le mea la lena, ioe, so aua lava ne i fia mama se isi. Aua. Aua ne i fia mama, afai foi lau tautua ia te oe, lena. Leaga foi tou te manino loa i mea ia, fai mai upu o le pese, se fai tatou ma tagata, ioe, e susulu, e fai ma tatou ma tagata e faapuina le pogisa. Fai tatou ma malamalama Yeah. To shine through the darkness. E sao. Ioe. Leaga e, o si ou tama'i malamalama, o si ou tama'i, o si o tatou ola, e fai tatou ma tama'i malamalama. This little light of mine, I, o le a foi upu o le tatou pese. Ioe, si vavae mumu laitiiti. Leaga e gata i ina oe ma au. Tatou o nai tama'i malamalama. O Iesu, o le malamalama aoao silisili e malamalama uma ai mea uma. A ia fai oe ma au, ma si tama'i malamalama e faapuina le pogisa. Ia, manuia tele le tapenaga o le tatou agai atu i le aso maliu. Lea ua amata ona tatou vaavaai i le aso Gafua. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, and then a Good Friday. Oi, a maliu alii Iesu ae fai mai tatou o le Good Friday. Mea na e taua ai le fai atu o le mea e le taua le aso, a o le mea na tupu i le aso. E le o le aso le mea tatou te faatauaina, a o le a le mea? O le mea na tupu i le aso. Toe e lelei la le mea na tupu i le aso. Ai o le mea na ala ai ona tatou faaigoaina the Friday, this coming Friday will be a Good Friday. E afua i le a? O le mea lelei na tupu ai. O le a le mea lelei na tupu ai? Mai le leva o tapenaga, leva na umi tapenaga, feosofai solo, ave atu Iesu i lea mea, avatu Iesu i lea mea, o i Ketsemane, tatalo ae momoe le isi aualii. Le umi o le process lea na go through ai le tatou Alii. Umi. Umi. Ioe, sau le isi alii, ioe, feoai fia tausaga. A le tapena e sau e a, e faalata lo tatou Alii. E faalata i le a? Ioe. E toe salamo ae, ua le aoga. E toe fai atu i Santelini, e toe faafoi atu tupe e fai mai i latou na faaoso mai. Ae, leai, o fea mea na, koe tilotilo ae, tiai tupe. A o le a le mea na oo i ai? Pule le ola. Aisea? Ia o lena. E le o oe ea lena ma au. E le o tatou ea lea tatou te faia pea mo le uiga faalata. We are. O oe ma au, o tatou o tagata faalata. Aua, aua, aua. Ne i fia mamā lava se tasi. Tatou te omai loa i le mea lea. Tatou uma lava, o tatou o tagata faalata. Aisea? E maliu Iesu i aso uma, ia tatou amioga, o uiga, o mea tatou te faia. Ioe. Aua tatou te tuutasia ia Iuta. O oe le te matamata mai, o au le tautala atu, o tatou o tagata faalata. Ioe. Manuia tele ia tatou foi tautua ma le auaunaga o lenei aso. Afai la o lena e te silafia ma ou iloa o au ma oe o tatou o tagata faalata, e manaomia la le mea lea o le a? Faafefea ona fai oe ma au ma malamalama e faapu le pogisa? Faafefea ona fai tatou ma malamalama tatou te faapuina le lalolagi pogisa? Ia lena. Foai mai le loto fou. O le loto fou e feliuaina ai le tagata. O le loto fou leaga e le mafai ona tatou feliuaina ae tumau o tatou loto tuai. Le mafai. We can't. We cannot. E le mafai ona fai mai tatou te salamo ae tumau o tatou mafaufau tuai. So o tatou mafaufau, o i ana maliu ai Iesu. Ioe, lolei e le Atua, e le mafai. Ioe. Fai mai Mose i le faiga tuai, aua e te fasioti tagata, ae ou te fai atu, o se fai atu raka. Ioe, se faautala i ai. Fai mai Mose i le faiga tuai, aua e te gaoi, ae ou te fai atu au, le fesuiaiga Iesu o le mea, aumai ia ae e te le i So before you approach, before you touch with the two hands, e te le i faatinoa le agasala, ua muamua e agasala i le mafaufau. O le loloto lena o le mea lea e feagai ma tatou. Mea na lea na ou fai atu ma ou fai atu pea. Nobody, that's no one can deal Tulafono i se fulu a lo tatou Alii. Ae o le maliu la o Iesu, pau na o le auala, a ia aua foi ne i maliu fua Iesu. Mea na lea e fai mai, ia o tatou talia le maliu ma le toe tu o Iesu. Le a lena mea taua o le talia? Faafefea ona faia lena, faafefea ona tatou faatinoina lena mea o le talia o le maliu ma le toe tu? Ae a pe a tatou talia na o le maliu ae aua le talia le toe tu? E le papau le mataupu silisili a le siufofoga o le taeao fou. Manuia tele ia le tatou tautua foi ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i lana polokalame o le lupe faalele i lenei aso. Ia, tatou agai foi la ia lea i le general talk. O le tatou talanoa e lautele le vaai i mea uma, ioe, so o se mea. Ia susulu atu io, ia lena. Ia fai oe ma tatou tagata e susulu atu o le malamalama ua na faapu le pogisa. Ia, o lea ua matou i le uma loa le aso nei, taualuga loa taeao ia lenei masina. Na ua outou i ai i le taualuga, lea faatoa matou i ai i le faatafiti. Ae i ai le talitonuga faafetai i le Atua, ioe, ua mafai foi ona taitai mai lou soifua ma lou ola, ia, e le mafai lava ona ou ese ma le faatalofa atu, ia, i le lauao sinasina, mai ai le au matutua seia paia se ua aupito itiiti. Faatalofa atu foi i le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga, ia, ma so o se ekalesia, ia, o lo o laugaina ai ia le upu a le Atua. Faatalofa foi i taitai o lo tatou Malo, mai ai i le Ao o le Malo ma le Masiofo, o Sui a Tofia ma o latou faletua, ia faapena foi le Afioga i le Alii Palemia ma le faletua, ia ma lana Kapeneta ma o latou foi faletua, o Minisita Lagolago ma o latou faletua, ia tainane foi le Afioga i le Taitai o le Palemene, ia po o le Taitai o le Maota. Ioe, le Afioga i le Fofoga o le Fono, Fofoga Fetalai, ia ma lana Sui Fofoga Fetalai, ia tainane foi ia le tapuaiga a le isi tala ua taua o le Itu Agai, o lo o taitai ai ia le Susuga i le Tuilaepa Sailele, ia Sui Taitai Fonotoe Meredith, ia ma le latou failautusi ma le lautelega o le 14, 14 pe 13 o lo o totoe o i latou o lea o lo o agaia lo tatou Malo. Ia, pei e agai lava ia le tatou, o le taua ia o nei mea tatou te talanoa i ai, o lona lautelega lava o nei mea uma, e afua atu lava i le tagata lava ia, amata atu ia te au. Ioe, ou te tilotilo o ananafi foi la, o nei le aso fanau o lou granddaughter laitiiti, ia, e igoa ia Soli. O lona 7 nei tausaga. O le la faaatoa nei o le aso 30 nei o lona aso fanau. Ae na matou o la ananafi, ioe, ia, pei o lea ua tatou i le lalolagi foi o lenei augatupulaga. Ailoga na lelei se lotu a lou afafine e ana ia le tama lea. Ai e saofai fua i totonu o le lotu, e le o i ai le mafaufau. Tuai na tuua le lotu, seia omai o e tapena mea ia. Ioe. O lea la ou te mafaufau, pe ono mafai ai na faapu i se tamai malamalama lea, ia le pogisa ma le lalolagi lea tatou te i le mea lea. o tapenaga o le aso fanau, a o la e fai le lotu. Ioe. Ia ta te nofonofo lava. Aisea? Leaga e le o lou, e le o le generation lea o au. Ae ou te, I do respect, ioe, their mentality of doing stuff. E le o, e le o lou taimi lea. E le o lou taimi. Manatua foi na ou fai atu, te manatua ina ua uma mai la ta aoga, ua ta 21, ua ta matua. A o lea la e taupue atu i lata vaai, se i ai isi tamaiti sole matuai fai lelei e o latou aiga mo le 21. Te 21 la, ua ou faigaluega. Ua ou faigaluega. O ou sau loa ma lou mafaufau. O le matuai fiafia o lota, o lota tinā foi lele lata tala le lata sau ma taita. Sau loa laia lea o le taeao. Manava atu loa ma galuega. Fai atu loa, ia, taeao lou aso fanau, fai mai tala a lou matua. Oi, talofa e, le fia, fai atu, taeao atoa lou 21. Fai mai tala lou matua. O, kua lelei. Ia vaai ʻoe si au, a oo loa taeao, la e le i le fai sau lotu ma e faafetai i le Atua ua tele na tausaga e te masena. Ioe, o le uiga lena o lau tala e le o so'u taimi lea. A lea la ua ou sau ou tilotilo foi i lau fanau, sole. E oo a faapea o lea ua 7 tausaga o le ma grandchild laitiiti lea. O le faafitu foi lea na fai, a o aso fanau foi la, e le ni tamai aso fanau, e le ni tamai celebration. Ioe, a o le uiga la o lau tala mo au, ia ou talia le taimi, ia ou talia le taimi o ia foi tamaiti. E ui e pei o le uiga lena o lau tala, aua na matou usu le lotu. Ou nofo lava lea, ia, e alu lava lou afine laitiiti lea i le lotu. Pe alu i le aoga Aso Sa, pe alu i e saofai foi i o i mea le lotu. Pau lava lona mafaufau, oh, my birthday, my birthday. E faapena foi lona tinā, faapena foi lona tamā. E o lava i le lotu. A o le mea lea i le mafaufau, tuai ona tuua le lotu, se i o e, se i o e fai tapenaga o mea ia. Anyway, e taua le taimi, ae sili foi ona taua ona o tatou malamalama i lona taimi ma lona faatinoina. Ioe, e taua lo tatou malamalama i le taimi ma lona faatinoina. Ae le faapea foi lele ta te, pau lava le mea ta te tilotilo i ai mo ta mafaufau taita, i lota foi, i lota foi taimi, e afua ai ona ou fai atu, e faigofie ona ou talia, leaga e ese foi lou ituaiga taimi, le ituaiga taimi na ou ola mai ai au ia. Ou te le i ola mai i lea mea tau o le celebrate o se aso fanau. Ioe. Ae a fai atu la i le tinā ma le tamā, pau lea o le tala na aumai, ala e fai sau lotu ma e faafetai i le Atua, ua tele na tausaga. O le aso 30, ioe, o le masina o Mati. E sao sis, e sao lau o le a le upu na e misspell atu? Ia, lena, vaai, a o i ai ni mea o le tatou, ia, o misspell atu i lau, po o le date foi, po o le a le upu o lou misspell atu, ia, faapena, ioe, ua eseese foi le mea o i ai lima o si toeaina ma mea o i ai mata, pe ua le o faatasi le, ia, ae faafetai o lea e faamanatu mai, ia, subtitle na e avatu e le tatou, a faapea o na e misspell, a faapea foi na e sese le aso, ia, e faa, ioe, you misspell the title, ia, lena. Ia, lena la, sorry, a faapea o na e sese atu le lupe faalele, ia, sorry, E na la mai le tala le si e liki ola fai mai so le tuda e paso le e e le e sese aku spelanga e e stoino la auli el mal la fo le upu ni sese atu e spelanga la auli el malitoa. Ai o soto ina fai mai e lau le valea a ia e no ia fa e ma fai fai na lau o fa valea i lea i le sese atu o le sese o le spelanga o le lupe faalele. Ioe, but all these little mistakes e tau o mea o mea o le sasi o mea sese a sese o le sese a o le sese ia faamagalo mai au pe a faapea ona ou sasi atu ia lau misspell atu ia le upu o le lupe faalele. Court dismisses stay on chairperson appointments. Ia, po ua le faaaogaina e le Faamasinoga le augani ia po o le faasoesa foi a le HRPP. Sa taumafai ai e a foi i mea ia o Taitaifono o Fono Faavae. E le o toe na ma le laina. E le o toe na ma le laina Samoa. Le suesue avanoa o Tuilaepa ma lana Vaega Faaupufai e ui ona o lea ua matamata uma atu le lalolagi. E le o e le o ua maimoa uma atu le lalolagi. E le o tulaga lelei ioe. A ou te le i amata si ou tuafafine lea e ma te talanoa i le taimi nei. E faamaise atu le tatou polokalame Papalii, faamaise atu le tatou polokalame i le valaau a le Atua i si ou tuaa tinā. Ioe. Ae te iloa le upu e te faia sis. Afai e te iloa ua tele le sao o lou tuaa tinā i tama fanau a le atunuu i le i lona soifua faafaiaoga. Ua foi lau tala foi lea na ou faamalosi ai i lou toalua ina ua maliu si ona tama, vaai. A o tatou iloa le tele o le sao o tatou matua i fanau aoga, aua e faiaoga le tina o Papalii, ioe, ia, ma si alii o si au uo faasalalau ia Leiataua Savea, o lo latou tina lea ua valaau i ai le Atua. A o le upu faamalosi, afai e te lua silafia ua tele loia, tele fomai, tele faifeau, tele faiaoga, na fatufatu mai e si ou lua tuaa tinā, o le fiafiaga tele lena i le loto. Ioe, o le fiafiaga tele lena i le loto. Tele le sao, atonu e laiti o tatou sao i sao o nai o tatou matua ma nai tuaa i le community, i tagata o le tatou atunuu. Tatou te maua loa le mea lena, tatou le faanoanoa loa laia lea. Knowing, oh, they did a lot. They did a lot to our community, to our nation. Ioe, mea uma. So o ina e le lagona ai e tatou se faanoanoa. Not only Papalii i Latafale and Savea, Leiataua Savea, a o tatou uma foi o lo o feagai ma tulaga faapea. Once a tatou te manino ai i tautua o outou tuaa ma tatou matua, a o le i oo mai i le valaau, ona tatou fiafia loa laia lea, ua tatou iloa, ua o atu i latou, a ua uma ona serve lo latou soifua ma le ola, a o i ai le ola nei. Na, la faaauau atu lau talanoa i le mea lea na pai ai ia le Itu Agai. Manatua foi le ua oo lava ina ua ave i le court, lo latou le taliaina o faiga faavae a le Malo. Na ou le taua ia le, leaga o lea ua feagai ia le foi, lea ua feagai ia le HRPP i lalo o le category, i lalo o le faamalu o le Itu Agai. Latou lea ua i le opposition. O lona uiga, ua le taliaina le faamasinoga ia le mafaufauga o le opposition po o le Itu Agai e latou te sulu i le afoi i le faamasinoga e tau i ai so latou le fiafia tele i le mea ua faia i le Malo. A fesili, o a mea ua faia e le Malo? Faamanino lelei ma faamalamalama e le Malo. O le taimi o le FAST i lalo o le taitaiga a Fiame Naomi Mataafa, e ese foi la i ana guidelines, e ese foi i ana faiga faavae ma le taimi ua tulai mai ai le Laauli a le Malietoa, Honorable Laauli a le Malietoa, ma lana foi faigamalo. E tasi ia le polokalame o le a, o le taimi o le miliona, lea ua suia i le 2 miliona. Le gata ina raise amount of money, a o lea ua masui faiga faavae. E ao la ina malamalama ia le Itu Agai, ma i latou foi e mulimulitaia le HRPP, lea ua sao ma faamaonia ia le tala e le gata na avatu e le Itu Agai, e le Malo, a o matou foi nei, o lo o matou lagolagoina le Malo, e le i sese le matou taumafai e faamanino atili tulaga lea. Aisea? Leaga foi o matou foi lea tou te feita mai i ai. Matou lea, a faaaogaina le upu matou, meaning e include uma ia matou nei o lo o faia ia le itu e lagolago i le faigamalo. Ioe. E le o sese la le matou lagolago. E le o sese le matou taumafai e faamalamalama atu. Lea ua faaluaina ina ua le talia e le faamasinoga ia lo tou fanoga ma la outou faasoesa. E mafai ona ou taua le upu lea, mea lea tou te faia, o le faasoesa. Ioe. E te silafia le uiga o le upu faasoesa? O le mea o le faatiga mata, faatiga taliga. Ua fai outou ma faatiga i le faamasinoga. O le le ua ae o lea mea feosofi. O le le ua ae o lea mea feosofi. Tiga lava ona iloa e le sao. Ia, agusa foi nei o tou tupe. Mea na ou te fai atu, soia tou te faataga matitiva. Aua, ua lava lo outou fai ma feosofi i le faamasinoga, e tau mai ai ia Samoa, o lo outou saofafai i luga o kamitupe. E sao. Leaga e pei e faafofogatā ia outou mea o le o i le faamasinoga. Pe a outou iloa e leai ni outou tupe tou te o ai i le faamasinoga. Leaga e le ni faamasinoga e faia fua, pe ni faamasinoga e fai le vai. Ioe, pe ni faamasinoga e faaaoga i ai le ea. Leai, o tupe faamasinoga uma. Ae pei lava o le mea fua ia outou le fai ma feosofi. Fai ma feosofi. Fai ma feosofi. Aisea? Leaga foi e i ai tou tupe. Lea la a faataga feosofi nei e fai la outou raffle lea la tapena tou te o i Niu Sila ma Ausetalia. Ioe. Le la outou faaaogaina ia si o matou itumalo. Ae o outou lava tupe e ave i outou taga. Le iloa po ua tau a foi, tau māmā ia le account. Ioe. Ae pei ona ou fai atu, ua lava lava le tou fai ma tou tulioso i le faamasinoga e tau mai ai ia Samoa, na e tou te saofafai i tupe. Tele tupe na ia te outou. O lona uiga la tilotilo foi i ai ma vaavaai. Ai o le mea na tou te mumusu ai. Tou te o ese ma le taitaiga a Tuilaepa. Tou te iloa lelei lava na saofai Tuilaepa i luga o mea tau taga tupe. Ioe. Leaga a fua i faamasinoga ia fai ma pei se tou mea fiafia le tou fai ma feosofi i le faamasinoga. O lena. Na o tagata e lava tupe. Na o tagata e lava le seleni. Na o tagata e lava le mea e tua i ai e fai ma oso i le faamasinoga. Ioe. Ia lea tasi la lea mea. Lea na tou oso oso nei lou fai mai le faamasinoga. Ioe. Ua le taliaina e le faamasinoga. Po o a nisi aiaiga, pe toe se i toe feagai ia loia i itu e lua, po o le a lava, o lea ua aumai, ioe, i le Faamasino Sili ma le vaega o le Faamasinoga, lea aumai lona faaupuga faapapalagi, court dismisses. Ioe. O lona uiga ua le faaaogaina lo outou manaoga. Aisea? Ae tiga na fai atu a matou tala, matou nei E gata ia te au nei i Amerika, o leitio i Niu Sila, o Samoa. E avatu pea matou tala, se o e fai se isi mea aoga. Silasila i se isi mea aoga mo le atinae o le atunuu. E le atinaea le atunuu i le fai ma outou feosofi i le faamasinoga. Leai ma se mea kau development o Samoa e maua mai i le mea lea o le tou fai ma fekagisi i le faamasinoga. Na o le pau le mea e maua ai, ia tasi la lea mataga ua aliali. Tasi lea ua mataga ua aliali. E afua i se a? E afua i lo outou le mauai. E afua i lo outou le, ioe, lo outou le mau i le afoi, ma tou i outou faalogologo mai i sa matou tuualalo. Aua tou te faalogologo i a outou fake pages ma leitio na e lagolagoa outou. Leaga e leai tele, faaleai tele se tou mea aoga e maua atu ai. Ae a outou faalogologo mai ia te au, e tuusao atu lava tala ma, ioe, ma avatu le tala e fesoasoani e motivate ai outou. E le se tau faaleaga la, vai ese le manaia. Fai ma faalogologo mai ia te au. Faalogologo i isi leitio, Niu Sila ma Australia. Faalogologo i ai, e maua ai le mea aoga a outou. Vaai la na outou faalogologo mai foi ia matou, pe afai ua outou le talia le Malo, pe afai ua outou le talia le fai atu le Malo, a lea na fai atu le Malo, e ese lava Fiame, e ese foi i ana faiga faavae. O Fiame, na matou malilie faatasi i ai i le faiga o le poloketi e $1 miliona mo vaega uma, itumalo uma, all constituencies, 51 of them. Ioe. So, taimi na Fiame, o matou le taimi o le afioga i le Laaulialemalietoa ma lana kapeneta ma le Malo i le taimi lenei, e le gata ina raise i luga i le 2 miliona, sui atoa faiga faavae. Le a le amataga o faiga faavae alii Tuilaepa ma outou? Tou te o, tou te apply. Ua laki la le le fai ae o le faamasinoga ia outou. Le a le mea na tou te tetee ai? Fai mai e a le faiga faavae a le vaega lea i ai? A outou fai atu loa fai mai le auvaega la matou te o matou te apply. E pau lava la le tala a le faamasinoga. Then go apply. La la le mea tou te omai ai i le faamasinoga. E le mafai e matou na suia. E le ma, la le tautino o le faamasinoga, e le mafai e le faamasinoga ona suia taiala fou ua faia e le Malo. Na na mai, mai nei, ioe, lea ua tago tuu i lalo, put them down as notes. E le mafai ona suia e le faamasinoga ni taiala fou po o ni faiga fou po o ni faiga faavae taiala. Ioe, ua faia e le Malo. E vai la le manino. Se vai la le manino. Ae le, e le i faapea na matou te le i fautuaina. Na matou fautua atu lava. Leva. Pe pese ae, pese ane savea i Niu Sila, pese ane le tautai ae, pese ane turisi, pese uma ea, pese tā. Ioe. Pese mai Samoa ia laua, ia Mau ma Lupematasila. Pese ae manatu lelei. Matou tau fai pepese uma atu. A o se isi foi se isi se i faaaoga mai le matou service. Ioe. La fa mau te le o taumafai, o lea matou te taumafai e faamanino ma faamalamalama outou. E sao la, e le tatau la ona tou feita ia matou, o lea matou, ia vai lea ua, o le uiga la o lau tala, lea ua matou faasaoa atua lea mea. Ioe. Afai ua outou le talia le Malo o lo o outou feagai, ona o lo outou ita tele i le o lo o fai ma Palemia ma le faigamalo fou, then talia mai matou nei e taumafai atu. Ioe. Pe afai ua outou faataligatuli i le faigamalo. Leaga, that's where you are right now. Tou te le talia. Tou te mumusu e talia se tuualalo a le faigamalo. Ioe. Afai la ua outou le talia, then faalogologo mai, ioe, ua ai mai tou taliga ia matou nei e faamalamalama atu outou. E le, aua tou te feitai, o ae faasolo atoa mai a matou. Tau tou faafetai i le Atua, o lo o i ai ni tagata e lapataia outou. Ioe. E sao pe sese le tala le fai atu. Ia lea la, kasi lenei mea mataga sole. Ae aua le aumai i luga o upega tafailagi le faaaliga a le aumai e le Faamasinoga, ua le faaaogaina la outou faasoa. Leaga ou te faaaogaina, ou te faaigoaina e au la outou amio o lo o fai nei, o le faasoesa i le Faamasinoga. Ioe, faatiga maka i le Faamasinoga, faatiga taliga i le atunuu. Ioe, pe a tuu lava i nisi faaupuga e faigofie ona malamalama a outou mea o lo o faia nei. Mataga. Ia, lea la ua sili ona mataga lenei. Na o lo outou o atu lava ma palalū mai le case i le court. Ia, o lena. Lea ua toe faamalamalama mai, e le mafai ona suia e le Faamasinoga ni taiala ma ni faiga faavae ua malilie i ai ia le Palemene o Samoa ma le Malo o Samoa. E lea la ua toe foi mai le mea i i. Ioe. Ua ala. Ae na mafua na tou o e ave o lo outou fia Taitaifono. Fai atu atu i le epa ia outou, ma tou feosofi. Fai atu atu i le epa ia outou, leaga o lea lava ou te tuituia le mea lea. A na faapea ua i ai se alofa o Tuilaepa ia outou, ua leva ona fai, ua leva ona give up Tuilaepa i le, as a leader. Ae fai atu ia oe Fonotoe, ua ou iloa atu lava, sau. Sau ia oe le uso. Ua leva, ou te iloa atu lava lou leva ona e fia taitai. Ae sau ia, e te fakaitai, ae se i ou faaseetuaga. Ua, ia lea ua manino sia mataupu. E le mafai ona ou toe suia faiga faavae. Ua uma ona faataoto e le vaega a le Malo ua i ai nei. Aemaise lava, taitai o fono faavae. Ia na, alu loa le tagata e gogoa lana oti ma alu e taumafai e mulimulitaia mea ia. Aua le toe, lea ou te fai atu. Outou ia, aemaise lava outou le fuifuitolu lea outou. Tou te iloa outou Tuilaepa, Fonotoe, o le mea ea na outou e aga le Vaega Faaupufai. Outou fesiligia e le lautelega o le Vaega Faaupufai. A o fea foi e i ai komiti o la outou Vaega Faaupufai. Leai lava se isi se i faapea se tala se na foi ua sau lena mea mataga tele. Na vevesi, fai si umi o vevesi le atunuu i le tou o ma fai mai e ave i le faamasinoga, ave i le faamasinoga. E le tele ma e alii Tuilaepa. Tou te le ono mama e i nei mea fai soo. Ke le ono mama tele mea o lea omai le la vaega fai atinae lelei. Ae tou o lava ma pepese fai mai leai ni atinae o faia. E auma fale tetele tou te fai mai ai. E auma malae vaalele, e auma auala laupapa. Ioe. E auma. E le i mafai ea ona feoai Samoa i tausaga e afe e aunoa mai i auala laupapa. E le i mafai ea ona feoai Samoa. Ioe. O lena. E auma mea ia pe a faapea e lima vaivai le atunuu mai ai le isi pitonuu e tau i le isi pitonuu. O le a le mea lea ua fai e le Malo? Ioe. O le lima malolosi o aiga o le nuu, o se nuu lelei. O le lima malolosi o ni aiga o se ekalesia, o se ekalesia lelei. O le lima malolosi o ni aiga ma nuu o se itumalo, o se itumalo lelei. O se lima malolosi o itumalo uma e 51, o le siitiaga foi lena o le GDP a lo tatou atunuu i lona tamaoaiga. Ioe. Sa ou faalogologo foi i le interview o le isi alii lea sa faipule mai Aleipata Itupa i Luga. Ana po was very nonsense. Le iloa po o fea mea o mai tagata ma o latou mafaufauga. Nonsense. Ioe, ae aumai i luga se i tali fesili e le alii ia. O alii o Kanata ma le alii lea o mai fea. Ioe. E fai mai ia ia le matuaiga, fai mai, se mai mau le taimi ke makamaka i fatu. Aua, te lei o lona aoga mo au. Ioe. A ou matamata ai la i ai, ou te nofonofo lava ma ou ataata filemu ifo i lou loto. Oka se kalapepelo o nei tagata. Oka se kalapepelo. Ioe. A faalogo mai nei la i lau polokalame atoa lea talu mai lona amataga. Leai ma se mea tau kalapelo, e le o te share ni au information. ua avatu. Ae a outou faalogologo la i information, e oo foi la i le alii lea na talanoa mai, lea sa fai ma faipule mai, ioe. Oka, false information. O i laua foi le au, le au polokalame ia na faia polokalame, na o le tele, na e fau ma soloi false information. Ma e tupu ai le faanoanoa, ma o i le tupu ai le fevesiai o le atunuu. Ioe. Ia, uma la lou talanoa i isi vaega sia, lea ua manino. Lea ua manino ia le tulaiga mai o le mea e lē taliaina le faamasinoga. O ane la ia e o ane e fai faalelei. O e le foi la outou faafogafoga mai outou ia taitai, aemaise ia taitai taitoalua. Ave nei loa lo outou faatuatuaga i le Malo. Afai o lena e taitai oe le te taitai, asosi la tau o Taitaifono ia taitoalua. La foi le faa-Samoa na faa-Samoa ai. Taitai soofaatasi. Ia na, e le o mafai ona avatua e le Malo o se taitai ma se sui taitai. O lona uiga, o le upu o loo tulimatai i le soofaatasi, galulue faatasi, o oulua o taitai. Ae leaga ua feosofi foi atu le epa ma lana vaega, taumafai e faaleaga, e faasese le upu. Lea la ua aumai le tali a le faamasinoga, vaai outou ia e Taitaifono soofaatasi, o loa ma le mautinoa, leai ma se sese ma se iota e tasi e sese ai le faigamalo. Ioe. Leai ma se iota e tasi na teena ai outou na outou atu tou te le i apply. Leai ma se iota e tasi na sese ai le Malo ma fai atu, tou te o atu tou te apply e tou o atu ma outou tusi tetee. Ia se vauta la i ai. Lea ua faaluaina le matou pesepese atu, lea ua aumai le tala a le faamasinoga, usitaia faiga faavae. In other words, obedience is better than what? It's better than sacrifice. Se usitai, usitai. Ioe. Aua le avea, don't take it personal. Ioe. Aua le a foi, leaga o mea na e leaga ai le loto ma le mafaufau. Ina ua e, when you take things personal, ua e ave i ai lo mafaufau o le, leai. O i ai e vaai o le leleiga mo le tagata lautele. O le faamoemoe maualuga, galulue faatasi taitai o le Itu Agai. E le o fai atu le Malo, a mea e taitai fono ia le a foi, ae sui taitai oe lea, leai. O oulua o taitai soofaatasi. E te lua galulue faatasi. Ia lea la i ai Faleata, I mean, o i Safata 2. Ioe. Leaga foi o le uncle o le matou aiga na sa, a lea la ua aumai le tala, ua submit ia Tupai, lea sa tamoe mai le FAST, ua malie lava Tupai ma le itumalo e submit i lalo o le afioga i le alii faipule. Tiga lava la o ia o le, a lea pei o ia le ua lead ina le ia Tuia. Lea la ua tatou faalogologo i ai i upu ma tala a matai o le nuu, Tuia. Lea ua ia te oe loto ma agaga o le itumalo 150% or even more. E te saga nofonofo la i fea? Fea e te saga nofonofo i ai? Tu i luga ma alu. Tala, e le tala au. Tala moi ai e te fai atu ai. E afua mai la i lea, i le mea lea e tau o lea, o taitai soofaatasi. Soalaupule. Ioe, soa le pule. Feutagai. Talanoa. O i ina e tupu ai le malamalama. Ioe. Ae aua tou te o ae taunapa la outou foe i le tau faaleaga a la outou taitai lea o lo o faia nei. O se toeaina lava ina a leiloa fetuunai. Leai, leai, leai se tofa mamao o i ai. Tuapapau lava le tofa a le toeaina. O le afaina lena mo le mea o le poto faafaleaoga. O le poto faafaleaoga, ioe, e lack i le tulaga faatofa faale-Atua. E oti le tofa. Ioe. Leaga foi ia, e sau ma le poto faafaleaoga e selfish, faapito. A o le tofa faale-Atua, e fetuutuunai muniao. E fua i luma, e te fua i tua. E te maua la i matai o le atunuu, e te maua i le aumatutua o le atunuu, le aufaitofa, le au fue loloa. Mea na e i ai upu na a le atunuu. O i latou e a foi, e momoe i mafaufauga, e miti i mafaufauga. Ioe. Le atamai lena faale-Atua. E le maua la e tagata ia mai leaga e te sau loa ma lou poto faafaleaoga. Nothing else but you yourself. E na o oe lava. Aisea, leaga e tausolomua lou poto faafaleaoga. Tausolomua le taulagi o degrees. E i ai foi lava isi tagata e maua le poto faafaleaoga, ae i ai ma le tofa, but hardly, hardly find people like that. E once a i ai au tikeli, ae faalagolago loa le ia ituaiga mea na. Ioe, ae vaai la le omai a le Malo lea i ai i le taimi nei. Ia lena. O le mea moni lava, lea foi na tatou omai, lea ua, o le mea muamua lea ua agree Tuilaepa ma latou. Slowly agree. E ese le sao o le mea lea ua fai e le Malo. E ese le sao. So now they asking themselves questions. Lea, o fea na matou i ai, le a le mea na matou le maua ai ia aikia faapea? Le a le uiga o lau tala? They agree, now they agree e taua le development lea ua fai. Na tetee a, na tetee, tetee, tetee. Ae omai nai le nofoaiga nei, ua omai ma le latou, ma le latou afoi, ma le latou anavatau, ua faataitai mai le mea lea. O lona uiga, lea ua latou iloa, lea ua mautinoa, manino ma mautinoa, o mea sao mea ia ua fai e le Malo. Ioe. Ua fai atu foi laia e faalualuo, faalualuo, faalualuo. A o tua atu la le mea lea, e fesili loa le atunuu. Afai lea faatoa outou iloa le mea lea Tuilaepa, mea lea ua fai nei e le Malo le miliona. O fea la tupe ia sa tou i ai i tausaga e tele? That's the question. Afai o lea ua outou, now you guys agree government is right. Lea ua outou agree i ai, lea ua outou agree i le mea lea, i le mea lea ua fai. But o le fesili la, o fea la, e se aga le mafai ona outou faia le mea lea? O fea la tupe? O fea tupe? O fea foi se atinae o Samoa ua tutu ai ni fale, ni atufalega i Savaii instead of Upolu itself? O fea ni atufalega tetele i Samoa i tausaga e tele i Savaii? O fea ni fale tai fogafale 10, o fea ni fale toga, o fea se international airport i Savaii? O fea se international uafu i Savaii i tausaga e tele ia? Pe a faapea la o le tou tilotilo o le mea tau economic development. O fea o i ai mea ia? Pe afai ua le mafai na tou tufaina tupe faapenei i le atunuu. O fea? Afai o lea ua outou taliaina ia le poloketi lea e sao, e fua i la outou foi anavatau na aumai, ua outou fai le kola, fai mea uma, fai mea uma. Ioe. Pe taunuu pe na outou tu mai, pe le taunuu, a lea ua outou mulimuli ai. O lea ua outou faia aisea? Ua outou, you knew exactly. Ioe. It's right. E sao. E moni. E faamaoni. O lo outou ioeina la poloketi lea, na tutupu ai loa lea o fesili i le atunuu. A o fea la ia mau miliona alii Tuilaepa ma latou? O fea la le mau miliona ae le i mafai ona tufa i le atunuu? O a mea na fai i miliona ia i le 20 ma tupu tausaga? And yet, o the same revenue lea faatino ai e le Malo i le taimi nei, ma revenue na tou tulai mai i tausaga e tele? O fea? E sao lau tala lea e fai atu. Ua outou silasila la outou i ai. Leaga e le mafai ona tatou alo. HRPP, followers, listen. Listen to me. Ioe. E lelei na outou faafofoga mai. Ah. E lelei na outou faafofoga lelei mai. Afai o lea ua outou mulimulitaia, leaga e leai se isi mea, e sao lau tala lea e fai atu. Ua outou agree, ua outou taliaina, ua outou faaluaina mafaufauga o le faigamalo ua tulai mai. Aisea? A lea ua outou finau, finau lava lea ua slowly getting to the point. Ua outou agree i le faigamalo. Ioe. Lea ua, le mea foi lea la outou feosofi ave i le faamasinoga. You guys are very disagree with that. O le a? O le tofia o le Taitaifono. Ua outou fia Taitaifono. Ua outou fia Taitaifono. O le a la le uiga o lo outou, ua outou agree. Ua outou agree i le poloketi. Mea na lea outou mananao ia outou Taitaifono. Ioe. Ua uma le taimi le tou mai le amataga me le mafai ona tupu se mea faapea. O fea aumai tupe? O fea aumai tupe? E le mafai ona tupu, e le mafai ona tupu, e le mafai ona tupu. O fea aumai tupe? Pe o fesili ai ia. Ua nei, ua sui le fati o le pese. Matou te fia Taitaifono. Meaning, we agree. Laauli a le Malietoa, you are right. Giving millions to the people of Samoa, you are right. Na maua e le outou i le fesili, fea la sa i ai tupe ia? O fea na taoto ai faitau miliona nei i tausaga e tele na tou tulai mai ai? O fea? E maua ai se isi i pea? Ioe. E le sese le tala lea e talanoa atu ai le tatou polokalame. O lea ua outou ioeina le poloketi. E ala ona outou fai, o lo outou le, pei tou te mananao lava e faafinauina mataupu. A ua outou ioeina le Malo. E sao. Ua outou ioeina. Ioe. Ona avatu loa lea o le fesili a Tuilaepa Faafetai Sua ia outou. Afai latou te le i faia la i tausaga e 20 na e tulai mai oe, e le taitai lava ia fale faatutu i Samoa, falemai na o Upolu, fea Savaii. O i ai ni fale toga falefia i Savaii, fua i tausaga e tele. Pe a faapea na focus ma target la outou pulega i le mea tau economic development. Develop la na o le town area. Faafefea Savaii? Le taitai talafeagai. E le taitai talafeagai ia le development i lo outou tulai mai Tuilaepa i tausaga e tele ma le atinae o Samoa o lo o i ai taimi nei. Le taitai ona talafeagai. Na tuliloa loa lea o outou i le fesili. O fea la o i ai tupe ia? O fea miliona ia ua ave nei e le Malo i itumalo e 51? Now is 2 millions. Pau lava le tou mea lea tou te fai, fai mai, o fea tupe? Fea mai tupe? O mai le taimi lea alu atu le fai mai se ua leai se tupe, ua leai se tupe. A le a tou te vaai mai lea e faasoa tupe. Se i sauga la se i ou toe tali le fesili lea. O fea, le a le mea na le mafai ona outou faia le mea tau o le tufa o ni tupe faapea i le atunuu i nei tausaga e tele, ae saili ae le le tufa o ni tupe, ae fagafaga i luga le aitalafu. Ae a e vaai i laufanua o Samoa, E le o le ituaiga development lea e tatau ona tatou tilotilo i ai. Pe ana faapea o le umi lea, ma tupe la ia, lea tatou tilotilo, 51 faatele 2, ua fia? 102, 104, ioe. Millions i le tausaga. Fea la oe le 100 miliona? Lea ua ave i le atunuu. Pe ana faapea la o lea na tou faia mai le mea nei i le tausaga, tausaga e tele. Ae leai ni mea na tou faia. Tou te le i tufa ni tupe tagata. Ae sasasasa mai luga le aitalafu. Faafefea lana faafesega mea ia? Faafefea na faapalegi le equation lea? Ah. Le, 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 tatou talanoa i faiva faale-mafaufau. Faafefea na faapalegi mea ia? Ia, lena. Ioe. Taua ia o si mataupu lea ou te talanoa atu. E le se tau faaleaga. Te tau faaleaga. A lea la na ou talanoa atu i faiva o le mafaufau. Ioe. E sao lau tala lea fai atu Samoa. Le i mafai na latou faatinoina ni tufa ni tupe faapea i le atunuu. Ae alu i luga le 1.2 miliona. E alu i luga le 1.2 miliona e leai ni atinae a le atunuu e fua i le tausaga na nonofo ai. A lea tulai mai le Malo lea e fai nei, tufa le tupe, fai atinae, totogi aitalafu with the same revenue. Same. Same revenue na atinae ai le vaega ia le Malo, same revenue na atinae ai i le 6 masina ma le tasi nofoaiga. Vaai outou, Tuilaepa, Sailele Fonotoe, po o a outou tusi faale-mafaufau o outou mea na te fiu e fai. Aisea? Na e aumai foi e le Atua ia te au le mafaufau lelei, le tofa mamao, le mafaufau lelei ou te fesoasoani ai i le faigamalo. Ia. A i ai nisi latou te puea lau talanoa, lea ua ou talanoa atu i le taimi nei, na outou iloa la e fiu i e fealofai. E fiu e fealofai. Ioe. Fiu e fealofai. Tuu atu sao le fesili, Tuilaepa, lea ua e agree i le Malo, e sao le Malo i le give out your millions nei. Na ua e agree. Mea na lena e aso ave i le Faamasinoga Taitaifono. Aisea? E te fia Taitaifono. Aisea? Ua e mautinoa e sao le poloketi. Ua, le a le tali a le Faamasinoga? O e fai ni mea aoga. O lau fesili sao, lea ua fesili sao atu i te oe. Afai o lea ua e agree i le mea lea, tautino i le atunuu, o fea le poto ma le atamai na e taitaia ai le Malo mo le taimi umi, le i mafai na tufa ni tupe faapea. E le i mafai na e tufa ni tupe faapea. E le i mafai. A fua foi le atinae o Samoa i tausaga e 20, le taitai ona talafeagai. Le taitai ona talafeagai. Fua i tupe. Tasi le nofoaiga lea ua i le 2 miliona, 100+ miliona. For one nofoaiga. A fesili la i lou taimi, fesili tele lea. Tuilaepa, fea la o i ai miliona ia ua tufa i le taimi nei, i lou taimi? Fea? O a mea Samoa na fai i tupe nei? Lea ua ou fai atu. Ae fai mai o le atinae o Samoa, atinae lea. Auala o papa i Vaisigano, auala o papa i Savaii, o fea, fea uma mea o lo o tou fai mai malae vaalele, extension, malae vaalele. E talafeagai. Building o mo mea, ai te silafia foi. O isi tele o isi buildings lea i ai, na build luga o mo mea o tupe faameaalofa, grants. Ioe. Grants tele o isi mea. Na fua ai na aumai a le uma le konekarate Ae le i uma, le i uma le taimi o le konekarate e toe faafoi uma atu tupe. Ioe. Mea na e taua o tupe faameaalofa, grants. Toe le mafai la ona tatou tilotilo o le atinae e le faapea na o loans na fai ai. Grants foi na fai ai. Ma tupe, a foi le mea na le ou pese pe Samoa. O le revenue a le tupe a maua a Samoa i lo tou taimi, the same revenue lea na tapena ai e le Malo i le taimi lenei. Na o le 6 masina, vaai outou, aua tou te faavalea le atunuu. Aua tou te faavalea le atunuu. Ioe. Ana e le, ana e faapea e oo mai le taimi nei e te disagree i le tufaina o tupe i le atunuu, tau tala tuu mai. Ae leaga o lea ua e agree, ua outou agree e sao. E sao le poloketi. Ioe. E sao. E sao alii Tuilaepa ma mea na fai atu ai. So ia tou te saga faafinauina le mea sao. Ioe. So ia tou te saga faafinauina le mea moni ma le mea sao. Vaai. Admit. It's about time to admit yourself and tell Samoa e sao le faigamalo. Ua lape le matou taitaiga for so many years. Lape. Alu luga loans. Leai ni tupe na tufa i le atunuu. Le taitai lava le development o Samoa. Leai se vaalele. Mea uma. Ioe. A lea lava tou te omai tou o le manatu outou e valea le atunuu. Ia outou faalogo, atonu lea faatoa outou faalogo mai se ituaiga talanoa lea ua ou talanoa atu ai. I le ituaiga topic lea ua ou talanoa atu ai. Where all this money in all these years, where? Ioe. Samoa. If I were you, Sailele ma outou, fai le mea sili mo le atunuu. Fai le mea sao. O le a le mea? O lea ua outou agree, lea ua outou ioeina le poloketi a le Malo. Mai loa e lagolago. Faasao le Malo ma tautino le solo a le tamaloa. Leva na matou faia sese ma faaaogaseseina tupe a le atunuu. Leva. O le development o Samoa, e le na o le remittance, e le na o loans, na i ai ma grants. O grants o tupe faameaalofa. Ia ua ala. Tele o atinae o Samoa na faatino i tupe faameaalofa. But you have to well itemize tupe ia. E sao pe sese le tala. E taua mea ia ua ou talanoa atu ai. Taua. Ae soia le soona faaloalo lau tou talanoa. Le ua ou maua tino atu ai i le isi vaega Samoa. Na, na le ua ou latu i lalo o le tulaga o le tali a le faamasinoga. E le mafai e le faamasinoga ona suia taiala ua faia e le Malo i Taitaifono o le mea lea. Agree foi la le faamasinoga. O se taiala, o ni taiala lelei. O ni Taitaifono mataala e manuia ai le mea lea. Aisea? E sao me faamoemoega. Ioe. Samoa le atunuu pele, ana faapea o au e tutusa o tatou manatu ma lagona, ia outou iloa, afai o oe le te lagolago i le le foi, i le HRPP, sau e faalogologo mai lau talanoa ia te oe i le aso nei. Na outou iloa e la ia lea. Faalogologo ma le manino, tou malamalama ai loa la ia lea, i le mea o lo o faanenefu ma nenefu O saga nenefu pea. Ioe. Lea pei o le aumai faa-breaking news mai le Observer ia se step down o se alii sa loia. Lea aumai faapea o le sui loia sili. I don't know, I didn't know about that. E i ai se tatou sui loia sili. Ioe, o le loia e suafa ia Letoa Faiga DJ Fong. Pei uma o le alo lea o le susuga i le alii faipule ia ia Soalo, Sooialo, Wayne Fong. Pei uma o lona alo lea. David Junior Fong. Ia o lona alo lea. Tasi ia tulaga o lo o vevesi ai pea lo tatou atunuu. O le mea manino, o mea nei o sootaga o mea nei te fai atu a ta te fiafia ta te vaavaai i le background o lenei atunuu ta te nofo ai. I mea nei tau sootaga, e le taitai faatagaina. Ioe. Aemaise lava i mea nei tau faamasinoga, mea tau faamasinoga. Ioe. Afai la o le alo o le faipule lea, o lona uiga, o le tuala o le loia lea, a le o le HRPP, o le SAP. Ae leaga o lea la e sao le faiga a le tamaitai pe a faapea e sao le tala lea ua aumai, ua step down ia le sui lea. Ah. Ia lena, sao. Le alo o le faipule. Ioe. A na faapea foi la o se alo o le faipule e i i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e mafai foi ona aveese. E mafai foi ona aveese. Ioe. A o nei mea o sootaga o lo o fai ma vevesi ai le atunuu, e manatua foi o Samoa ia le tatou te taua o Samoa o le aiga. We are family. Tele a tatou sootaga, e i ai le upu a le atunuu e tele atu aa o le tagata nai lo aa o le laau. Ioe. Ia, lea pei ua aumai faa-breaking news. Ua tatau, ua tatau ona step down. E le soona suea o le loia. Tele mea agavaa i ai, toe agai i ai. Ioe. A ia malilie, tulai mai lenei faigamalo, ia fai ma faataitaiga i faigamalo uma o le a omai. Ioe. Lea ua faailoa mai, silia ma le 11 miliona, 11 million plus, le tupe lea ua faaalu i le tatou 150 le back to school, le back to school project. Lea ua mai ia pei o le latest lea na aumai ia po ua lua ea aso talu ai, po ua lua ea aso, te le iloa po o po o aso po o le aso Gafua ea lea na, mean Friday e last week. A lea ua toe faamanino mai le aso 11 plus, lona uiga 10 ma ona tupu, 11 ma ona tupu miliona le tupe lea ua faatino ai ia le poloketi lea a le tatou atunuu. Ioe. O se tulaga matagofie nei faiga sole. Aua e tasi lea tupe o lea e so se vaega leitio ia ou te faalogologo e lagolagoina ia Tuilaepa ma latou. Tiga na talanoa faafia i mea ia. Tiga na talanoa ua pepe taliga sole. Ai aga o ni mea foi e kafe mai ni pe i o taliga ae ua pei se vaitafe le pe o taliga i le mea o le a. Talanoa i ai taimi uma taimi uma. I lea, i le tala lava lea, ua uma le tupe, ae le i tofu tagata i le tai 150. Tasi lava ia mea pei e fai ma, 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 ma vaisu a leitio ia e lagolagoina ia. Ioe. Ae a talanoa foi Tuilaepa ma le alii na e fai la interview o ai, Sioeli. Tasi le fesili fai soo, ae fai atu ae fai mai i Tuilaepa, se ua leai se tupe, ua leai se tupe, ua leai se tupe, mea na faapena. Ioe. Ko silasila tatou Samoa i ai. Ou te fiafia, ou te faalogo, ou te maua ai point, ou te talanoa against them. Mea na lea na tuu i ai lou taliga. O le tele o isi la e maimau ai lou taimi, ou te le fia talanoa i ai. Ae afai lea na e maua mai lau talanoa ia te oe mai le amataga, e ese le manaia. Fesili oe Samoa, Tuilaepa ma le HRPP, te le i mafai na e tufa ni tupe ia Samoa i le tele o tausaga, leaga le development o Samoa, toe alu i luga le tatou aitalafu. Faafefea ona fai ia mea? Faafefea ona faapaleni le equation lea ia Samoa? Ioe. Leaga. Matua leaga faia lava. Ia, o lena. O le 11 miliona. A o lea ua, pei o le taimi mulimuli na ou faitau 17, masalo 18, 19,000 tagata ua soo tupe. A ia manatua, o la e faitau ai ma tagata ia faitau fia afe lea o i fafo i galuega faavaitaimi. Vaai tagata o lou aiga, tagata o lou aiga. A faapea lea tou te faalogologo mai ia te au, aiga o lou toalua, lea tou te faalogologo mai ia te au, vaai outou. Sole, se aua le nofonofo faavalevalea, na tua mai lea faapea e le i maua tou tupe. Ioe. E le sau le fono faavae o kuku luga ma taoga i o le fono faavae. Taoga i o e tufa ai tupe. E le omai le fono faavae e sue outou. Ioe. Leaga e i ai tagata o matou aiga, aiga o lou toalua faapena. E le lagolago, atonu lava ua maua tupe, a la e pepelo mai mai lea, a lea ou te fai atu. Afai e le i maua ni au tupe, taoga i le fono faavae. Ioe. E le sau le fono faavae e tasue outou. O le faiga sao lava lena o le mea. Ma oe foi lea e te faalogologo mai, na e te fai mai e le i maua sau tupe. E ala ona le maua sau tupe, o lou nofonofo i le fale, ae te le alu i le mea e maua e sue le tupe. Ioe. E le faapea e tutu i luga le fono faavae ma aumai le komiti e sue oe. Se tatou o toe sue le po o fea e i ai tagata ia e lalafi e le i avatua ni tupe. A le tou lalafi lea, lalafi lea, le aoga lea o le poloketi lea. Faatoa fai ai pepa fanau o isi pepe. Ua toe faatupulaia ai tagata palota, totonu o lola palota ai. Ia outou silasila la tatou i ai Samoa. O fai ku fai e le faivalea e le Malo nei mea. A fia ni pepe ni failele fanau kasi, ka fefe sole. Na le fiafia e kala'u, kala'u i lalo tamaiti, le faia ni pepa fanau. A na le sue atua nei la le, le fai atua nei ia le faamoemoe lea le back to school lea. Tou te le laga ai e fai pe fanau o tou pepe. You just love making babies. Is that right? My, love to make babies and do something for the baby. Ia. E le na o le lau, lau, lau i lalo pepe, ae mumusi o e fai pepa fanau pepe, o kou ia lau fanau kasi. Le na tulou le upu. Leaga kiga u kaliga i kala kaka ngi mai fai mai lakou kala i luga fai mai ua ma ua leai se kupe a le mo makou kupe. O muamua e fai ni pepa fagau o outou pepe. Ioe. Fai se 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 fagagau o outou pepe mo e fai pepa fagau. Ae le na o le lau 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 i lalo ae le ioe. Faalalava faalalava solo amene. Manatua foi le pesena. Ioe. Lena, outou ia tagata e fai mai e le i maua ia outou. O lau, o lau fautuaga, ona o lau fautuaga, mea foi na e fai atu ai tala faapea ia outou, ae le ni tala leaga ia ou te fai atu ai. O le taoga e sau le upu tao, o le a le tao? Tao i le umu. Ia. Ioe. Leaga la a faatonu soo, faatonu soo le tagata. Atonu e tao le umu e toe fue mai ua poto. Ioe. Tiagi i le mea e tufa ai tupe. E le tufa ai le auala ni tupe. O i le fale o lo o atofa e tufa ai tupe. Na tou vevesi, vevesi foi fai mai tasi lea upu na masani e tele Tuilaepa ma lana HRPP, o le tufa. I le pōpō fou o le polokalame lenei, Ae sau foi Tuilaepa ma fai mai, pau lava le mea e fai o le tufa o le tupe i le atunuu, tufa le tupe i le atunuu. E fai atu faiga faavae ae fai mai tufa le tupe, e le ni tou tupe. Ua nei la. Ia lea foi la ua tufa tupe ae fai mai e le e le tatau ona tufa. Sole, se ua ese le magamaga o nei tagata sole. Ese le magamaga, pei ni, pei ni laulau faiva o ni gata foi lele e togi mai fafo e magalua. Pei ni laulau faiva o ni gata lau, lau faiva o nei tagata e magalua, magatolu, magafa, ka inoino e sole. O lau fautuaga mulimuli, oe lea e le i maua sau tupe, tu i luga, tiagi i o i le mea e tufa ai tupe. Afai o le fono faavae, o i ina e maua. O le, o le, o le, o le faamoemoe lea, e le o tufa na o le FAST, e le, e le o tufa na o le SAP, e le o tufa na o le HRPP, everyone, everybody. Ioe, tatou uma, outou, te iloa, le faatoa loa, a ua alu atu nei foi, ou te alu atu ou alu fai lau lesitala, e mafai foi ona ou alu ia tala lau 150, sao, lea ua faamalamalama mai ia te au. Se vaai la outou i ai. A ua aoga foi le mea lea, ioe, ua tele ai sui palota. Tele ai tagata i le lola palota. Ia, lena, se tala foi le keke maka ua fai meaai. Ai le o le meaai ae musu e keke maka. Lena. Ae na o meaai tagata poto e keke maka i le mea e maua ai le meaai. Ae le na o le keke o maka ae le iloa faaaoga le mafaufau i le mea e maua ai le meaai. E keke keke maka o se isi masaesae mata i le keke ae le, ioe. Fai atu ai foi. Keke lelei mata ma vaai i le mea, sogisogi le isu ma keke maka i le mea e maua ai. Ia, e vai. Faalogologo i le talanoa a le toeaina lea o Tuilaepa ma lana tama lea o Sioeli. I sina fasitala na na fai. O le tamaitiiti lea o Tuau, le atalii lea ua maliu. Confirm mai le toeaina o Tuau sa pati i le fale o Laauli i le pati a le FAST. O lana confirmation lea. O mea ia, e tatau ona vaavaai i ai, ave uma mea nei i tagi o faamasinoga. Fai mai le tala a le toeaina, o le tamaitiiti lea, na maliu, na ala na maliu, sa pati i le fale o Laauli a le Malietoa, o i ina sa fai ai le pati i le po the same night. A o Limoni, lea e poto le toeaina e ufiufi. A o Limoni, sa i o le latou camp. A lea maua le tele o mea o le camp ia, o le camp na fai i le afiafi. Fai le afiafi, a o le taimi na tupu ai le faalavelave o le lua. Ioe. Tatau foi la ona vaai le atunuu i le faamasinoga, po o fea sau ai Tuilaepa ma lana tala, sa inu ma pati le tamaitiiti lea i i le fale o le Laauli a le Malietoa. Ia, o lana tala na fai i le talanoaga lea. O i foi, lea foi na lavea ia i le tagata o le faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Ua ou toe pai i mea ia, ioe, lelei na toe vaavaai ma toe lagalaga mai fafo mea ia Samoa, fai mai Tuilaepa, e saili le tama lea o Samuelu e ave e loka ina i fana e Laauli. Ioe. O fea o i ai le tagi a le tamaitai o Tupuola, le faletua o le faipule ua maliu? Tasi lena fesili. O fea o i ai tagi a tagata nei? O fea ua ave i ai tagi a tagata ia? O fea o ave i ai le tagi a le Laauli a le Malietoa, lea na ave i le taufaaleaga a Tuilaepa? Fea o ave i ai? Ia, tatou talia. Lea ua aumai i luga ia leoleo e toalima, lea o le a taunuu atu i Samoa. I le aotelega o le saunoaga i lau lea interpretation i le afioga i le Palemia, pei o le faamoemoega maualuga o leoleo ia, o le toe tapue o galuega faaleoleo i totonu o le Matagaluega. Not so much o le sailiga, but o lea na afea i lana tala, ae o lau faitau ma lau matau i le pei o i ina e ave i ai le faamuamua i leoleo ia e avatu, o le toe tapueina o le Matagaluega ua matua alu solomuli. Ioe. So o i ina la e i ai lou talitonuga, ia ma amata tapena toe loa, ia ma i latou ia, lea tonu o lo o taua i le tulaga lea, i le le na maliu ai ia le tama. Vaai tatou Samoa. O lea ua uma ia faamasinoga ia ua uma atu nei. Lea ua manino i le faaiuga a le faamasinoga. Ua clear, a o lea pei o lea ua nonofo tagata nei ma twist le tala. O le tala lea e aumai e lagolago o le HRPP ma le HRPP ua faatietie e le faamasino i luga o tagata le taualoa. O le latou faitau pe a faalautele le latou talana. Ua faatietie tagata nei i luga o tagata le taualoa ae faasao, o le upu faasao. Ae faasao le afioga i le, ioe. A la e moli, la e omai, na aumai foi le tala a le isi tamaitai na le o Lilo Maiava, e na te lagolagoina lava molimau the powerful witnesses from the police department. Na tala na fai. A o le fesili, o fea le mea tatou te iloa ai ma tatou lagolagoina ai le malosi o le molimau a leoleo? A lea na tatou iloa uma le taimi na fai ai ia le afoi, ina ua luiina e loia a le toaono, na matua faasegagui atoa solo le mea. Na matuai e oo lava i le tatou le na fai ma foi, le na fai ma komisina. Leaga foi tou te lagalaga foi, lea la tatou toe lagalaga uma i mea ia. Ioe. Aua tou te faaaogasese ia. E le faapea ua guilty, la ou toe fai atu faamanino. E le o guilty ia Samuelu, o lona toalua, ma Lise. E le o guilty ia latou moliaga uma o i ai. Afai e afe ia foi ia latou moliaga, o le upu lea ua aumai, o le majority, o le tele, na o le lua moliaga o lo o moli ai Samuelu, out of 100 something, ioe, moliaga. Faapena foi, so, e le mafai la ona tatou faaaogaina le upu guilty i luga o ni, e tatau ona tatou na faailoa, ua kilia le tele o moliaga. E oo lava i pei o moliaga sili na matuia, kilia uma ai le toaono. O a, o le tau faale, o le defamation, ia ma le conspiracy. Mea faufau, pei o, those are the two main, lea tatou te vaavaai ai. O mea uma na e lua, ua kilia uma ai le toalima, le toaono, Lise, o le Palemia, e leai se isi o guilty ai mea na. A o nai vaega laiti e faamaonia ai ia foi, o le faasoesa i luga o upega tafailagi. E le iloa po ua matala i tua se. E le o ni solitulafono e ono falepuipui ai se isi. I outou manino ma outou malamalama, leaga o lea lava e talanoa mai toeaina Tuilaepa ma lana vaega, faaaoga lava le upu faamaonia, faamaonia. Ioe. Tatou o i mea tau o le o mea o soligatulafono matuia, defamation ma le conspiracy, mea faufau ma le taufaaleaga, e kilia uma ai le toaono. Kilia uma ai le toaono. O toe faalogologo lelei ma toe o toe vaavaai lelei. Except for those little ones. Na e aafia ai Samuelu, ia ma lona toalua, e le o ni solitulafono, ia ou te le iloa po o le a le tau o le misdemeanor, la, ia po o lalo ifo foi e i se, le a le vaega i lalo ifo o le misdemeanor. Ioe. Ai seiloga o ituaiga pau lena o le mea e le falepuipui ai se isi, mo lo outou silafia. Outou ia lagolagoina ia foi ia le HRPP, ia outou silafia e le o guilty se Samuel. E le o guilty, e i ai ana solitulafono o lo o faamaonia. Tatou te talanoa loa i le upu guilty, tatou te tilotilo i le aotelega o moliaga e tele. Ioe. 100+ isi, 50 isi. Ua dismiss uma lava le tele, ae na o le lua. Tasi pe lua ni vaega o lo. Ia ndo lo la ia lea. Ae aua tou te faaaogaina le upu guilty. E le o guilty si Samuelu. E le o toe mamafa ni mea o saofai ai Samuelu i luga. Ai pe tiu le lopo ua i fafo Samuelu i le taimi lenei. Ioe. Aua o solitulafono ia, e fika la i time served lena serve Samuelu. Ua fia. La le umi talu na serve Samuelu i totonu o le falepuipui. Ia ua kilia. E sao a. Sao a. Ioe. Ia, aua ne i faaseseina. O le vaega ne o toe na malaina le faaseetuagalu lau toe lau toe mataupu lea o lenei aso. Ua faaseetuagalu le afioga i le Sui Palemia. Ma na outou faitau uma i ai, na outou faalogologo uma i ai. Ese le mamā. Ua outou talitonu la outou i ai Samoa. Ua outou talitonu la outou i le mea lea na ou avatua i lau polokalame i le aso Toonai lea na tea nei. I le mea o le feosofai o limoni. Kagi atu i, kagi ai o, kagi solo, ina ua sau le faaiuga. Ae mai le faatoa lagona le leo le afioga. Le faatoa lagona i le aso, anafi. Ae lagona lava i le a? Aumai le auala filemu. Mea na te iloa i le eseesega o le soifua aoaoina o le afioga i le Sui Minisita ma le soifua aoaoina o Limoni. Le taulagi ana scholarship e fia. O i e te faitauina ai le eseesega o faleaoga na aoga ai le toalua lea. Ioe. Vai atoa le lua vaiaso lea faatoa lagona le leo o le Sui Palemia. E le soona oso a, faatoa oso a i le feiloaiga mai ma tusitala. Ae a Limoni? E taeao i le isi leitio, afiafi i le isi leitio, o aga mea mai luga i, ioe. Very childish. Tamaitiiti. Tamaitiiti. Le i lava le soifua aoaoina. Compare la i le Sui Palemia. Compare, ia, vaai foi la i le tuualalo le Sui Palemia. Ia, Sui Palemia. Sorry pe a faapea ua fai atu, Sui Palemia po o le afioga i le Minisita. Lea la ua manino, faaseetuagalu. E afua i le a le faaseetuagalu? Ua lui e le Sui Palemia le faamasinoga. It's not an appeal. E le o fai atu le Palemia e o i le Court of Appeal. E le o se apili, le manino lelei le saunoaga, ioe, o iuga lava ia faamasinoga a le faiga palota, e le mafai ona apili. But o lea ua tapena e le afioga i le auala, e na te luiina sao ai le faamasinoga. E fua i le iuga ua tuuina mai ia te ia. Ioe. Ma si ana tala lava lena. Vai la ese le matagofie. Tatou o nei te faalogologo i le tala lea ma tala ia sa'i lea e otegia ai e Limoni ma Tuilaepa ia le faamasino. Na faia le faamasinoga. Mo ia, otegia fofu Tuilaepa ma le koiga. Ua tatau na molia vaega le toalua le Tulafono mea tau toe attempt of court. Otegia le faamasino feita i le faaiuga. Ioe, e le gata ina otegia, e toe pei e faatonu le faamasinoga i le mea e tatau ona fai. Ioe. Ae faalogo la tatou i le tala ina ua fesiligia, o le a tonu le mafuaaga ua e faaseetuagalu ai? O le a le tali? Ua ou manao ou te mei ese, ou te faamavae po o alu ese atoa. Aisea? Ou te alofa i tulaga mamalu o le Kapeneta ma le Faigamalo. Tou faauta la outou i ai. Tou faauta la outou i ai mo le tagata e tele le mafaufau, e vaai alofa. Ua ou faaseetuagalu aisea? E alofa tele. E le o se, e le o se, e le o se faatonuga na aumai le latou taitai po o le Palemia, but o ia lava. O ia lava ua manatu, seia e manumanu, ioe, ina ia faatumauina le mamalu o le Kapeneta ma le Faigamalo. Ae se i alu e saili, e saili lea, e saili se mea e lui e challenge ai ia le Faamasino Sili ma lana faaiuga. Pe ese foi la le window lea la aumai. Ioe. Ae tasi lava le isi mea na pei na o i pei o i le mea le ute atoa o le mea lea e aumai ai le mafaufauga o le alii Sui Palemia. O le tulaga o le laugatasia ma le taumafai mai o lona itumalo i le faamasinoga, faamolemole e tuu mai i tua i le matou itumalo mea patino o lea ua ioeina e o matou sui o matai uma o lo matou itumalo, aumai loa i fafo. Faapei foi ona fai i isi sui o isi itumalo. Peitai, ua teena e le faamasinoga. O i ina la, pei o i ina tonu lea la a ui atu ai ia le, ioe. E matautia. E matautia mea uma ia ua talanoa ai le tatou polokalame i lenei afiafi. Ioe, tatou tatalo i le afioga i le Sui Palemia. A o ai foi ni sui, ia, o lea ua manino le sui, lea ua tamoe mai e le HRPP i Vaimauga 3. O le alo o le afioga foi o le sa fai ma le uso o le sa fai ma Faamasino Sili ua maliu, ia, o le alo o Fomai Sapolu. Ia le alii, lona uiga talavou le alii lea e sau mai i Tanugamanono, po o lona tupuola ea na e sau ai, something Sapolu. O ia lea, lea o le a tau fetuli, ae se i ou, o le mea lea, toe avatu i luga si vaega sia faamolemole. Ia lea. Tautuana ma outou si alii o tautai, a mentai o le seu, tai o alii seu fiti ai ma aso. O ia nā le la tauva ma tautai o alii seu fiti ai ma aso. Ioe. O ia lea o le faiga palota a Vaimauga 3, te le iloa po o tumau le aso pe te ua sui le aso e fai faatasi ai ma Falealili 1. Ioe. Ia, tatou uma sui mai palota mai Vaimauga 3, tautuana ma outou la outou sui lea ua ou tuuina atu i luga, ia, po o le afioga ia Tai o Alii Seu Fiti ai ma Aso. Fai i ai lo outou fai mea mafai, fai i ai lo outou fai mea lelei. O a tou mea la outou toe o e lagolago le HRPP, leai se lumanai o Vaimauga 3. Ia, o lena, tautuana ma outou le palota. O le isi vaega lea, ia, o le Pacific, po o le Pasifika Immigration Law Group. 923 Van Ness Avenue, o le Suite 100, City of Fresno, California, California 93721, telefoni e te valaau i ai, 650 862 0441, ia, po o le ofisa 559 441 9400. O le imeli ti imeli i ai, o le R, o le RAW Tuisavalalo @pacificalaw.com. Mo i tatou uma e le i faia pepa, ia, o lena, i lenei atunuu, aemaise lava tatou mai le faigamalo, ese mai tatou mai le Malo Tutoatasi o Samoa. Tatou, we have to go through i mea ia. Tatau ona fai tatou pepa nofo mau, green card, citizen, tatau ona valaau ia le auaunaga a le alii o Rodney ma le faletua ia Lea Tui Savalalo, ia e faatonu i ai ia le tapenaina o pepa. A faapea faigata ona o i ai se isi o le Tulafono, ia e mafai la e le auauna lea, o ia o le loia faapitoa mea tau immigration. Ia e te talanoa i ai, faasino mai ia te oe ia le faiga e mafai ai ona fesoasoani ia te oe i le faigata o le Tulafono a Donald Trump, ia lea ua i ai tatou i Amerika i le taimi nei. Aua le fai mea tuu, aua le fai mea tuu, ia ae fai ma tapena mea e tatau ona faatinoina. Tuuisia tatou mataupu ia, toe lua mataupu ia, talanoa i ai taeao ona ua le lava le tatou taimi. A o lenei itula o le aso, ia, ou te faapea atu Samoa, faafetai tele ia i tatou ua mafai ona mafutaina ia le tautua ma le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou, o lau tou auauna masani Tuilaepa, faafetai Liosua. E alofa tele atu foi ma avatu foi le agaga faamalosi i taitai o le tatou Malo, lau Afioga i le Palemia, le Kapeneta, ia, aemaise foi mai luga i le Ao mamalu o le Malo ma le Masiofo, sui a Tofia ma o latou faletua, ia, o le Kapeneta. Faapena foi ia le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, Taitai o le Itu Agai ma le Vaega o le Itu Agai, taitai uma o nuu ma afioaga ma ekalesia, taitai o tatou aiga, alofa atu, faamanuia atu ia le tautua a lau siufofoga o le taeao fou i le auaunaga a le lupe faalele. Ou te faatofa faasoifua atu Samoa i le taimi lenei, tatou feiloai i le aso a taeao, pe a pule alofa le Atua e taitai ai lou soifua ma lou ola mo le taimi nei.